Hola chicos y chicas de YouTube, yo soy Bernat de Tren. Hay una nueva integrante de tipo de grabación. Muy bien. Pues sí chicos, como ya les dije, hay una nueva integrante. Sí, pues ya ven que yo a veces grabo con mi celular o tengo otra cámara que es una Sony ZV-T, o también a veces grabo con los celulares de mis papás y así. Y pues ahora llegó una nueva integrante que también nos va a estar ayudando en los videos. También las voy a estar usando en ciertas ocasiones o así. Y cuando yo las esté usando les voy a decir: oigan chicos, estoy usando la nueva cámara que ahorita todavía no les voy a decir cuáles hasta que ya se las enseñe. Y pues ahora sí, se las voy a enseñar. Bueno chicos, antes de enseñárselas, seguramente ya saben cuál es por la miniatura y por la descripción, pero le voy a dar un poquito de contexto. Esta cámara es una cámara de acción, que no es como cualquier cámara, que por ejemplo, esta la puedes usar como para aventuras, te la puedes poner en un casto, así como si te fueras a tirar de una tirolesa o así, se la puedes poner a tu mascota, o a ti en el pecho, o para correr, en bici, motopatín, etcétera. Por eso se le llama acción. También en el agua se puede poner, eso está chido porque no todas se pueden meter al agua, de hecho creo que no. Pero esta sí se puede meter y la verdad hace tomas muy chidas. Y pues ahora sí se las voy a enseñar. Bueno chicos, ya la tengo en mis manos. Esta cámara es una GoPro 11 Hero Black. Miren, aquí está. Está bien chida, ¿verdad? Está súper padre. Bueno chicos, les voy a decir algunas cosas de esta cámara. Que la verdad no me las sé todas, pero por lo menos les voy a decir las que están aquí, ¿ok? Bueno, esta cámara tiene 27 megapíxeles. ¿Qué quiere decir esto? Te toma fotos de muy buena calidad y muy buena resolución. Otra característica es que tiene resolución de video desde 1080 hasta 100K. ¿Qué quiere decir esto? Que también tiene muy buena calidad de video. Chicos, ¿ustedes sabían que las cámaras tienen esas funciones? Porque yo no, es la primera cámara que ve así. Bueno, otra característica es que, por ejemplo, esta cámara se puede sumergir hasta 10 metros de profundidad en el agua. Por ejemplo, si tú te quieres meter a la piscina del hotel, de tu casa o lo que sea, puedes ahí meterla tontido e irte grabando ahí. Por ejemplo, desde abajo puedes echarte un clavado arriba y se ve, o así, la verdad está muy padre. O por ejemplo, si hay un lugar con peces, ahí puedes meterla y se ve como los peces van pasando. Eso está muy chido. Ya te puedes llevarte bajo el agua si te se destomponda o así. A mí me gusta mucho esta función. Bueno chicos, otra característica que la verdad está bien chida es que tiene control de voz. Un ejemplo, por ejemplo, si tú la tienes prendida y le dices apágate GoPro, se apaga. O a lo mejor también te dices graba GoPro, se empieza a grabar. La verdad no sé, tetosas sí, tetosas no. Voy a checar la configuración y ya luego les digo bien. Pero la verdad es que sí está muy chido eso. Es como una tipo Alexa, pero con una cámara. Está muy chido, ¿no? Bueno chicos, esta cámara tiene el zoom hasta 8x. ¿Qué quiere decir eso? Que por ejemplo tú puedes hacer un muy buen zoom y no se va a ver ni pixeleado ni se va a distorsionar la imagen. O sea, como en los celulares te le acercas mucho y a veces como te se va viendo pixeleado, en esta no. Bueno chicos, esta cámara trae time-lapse. De la verdad muchas cámaras lo traen, solo de esta trae varios tipos. De uno de ellos es el corrido de estrellas. Por ejemplo, si tú dejas la cámara grabando hacia las estrellas, va a ir tomando fotos y se van a ver líneas de cómo las estrellas avanzan. De todas maneras, aquí les dejo una foto de eso. Y también hay uno que la verdad no sé cómo se llame, pero es como de tarros. Es la verdad bastante parecido, pero en vez de con la luz de las estrellas, es con la luz de los tarros. Aquí también les dejo una imagen. Y bueno, vamos con la siguiente. Y chicos, trae una que se llama Webcam Mode. Por ejemplo, si la cámara de tu computadora no sirve, te quieras meter a una reunión con tus amigos por Zoom o así, pero no sirve, esta la puedes conectar a la compu. No sé la verdad cómo sea, pero graba como si, o sea, enseña como si fuera la cámara de la computadora. Eso está muy padre. Porque, por ejemplo, si tú quieres tomar clases virtuales o hacer una reunión de Zoom o así, y tu cámara no sirve, puedes usar esta para que grabe. Bueno, más bien enseñe.
Bueno chicos, estas son algunas funciones. De la verdad trae muchas más, pero pues como yo no sé mucho de cámaras, fueron las más sencillas que se me hicieron como para explicárselas. Dicen que la verdad es muy buena. Yo la verdad, yo creo que sí. Pero pues ahí vamos a estar viendo, depende de los videos que grabé con ella. Y pues como ya les dije, les voy a estar diciendo cuando grabé con ella para que ustedes también vean la diferencia. Y bueno, ahora sí, vamos a abrirla. Vean, aquí está la tirita. Vamos a ponerla aquí mientras. Y ahora sí vamos a abrirlo. Miren, aquí viene el estuche que se ve. Ay, ¿por dónde se veía? Bueno chicos, vamos a sacarlo, Vean, está bien chido. Vamos a poner mientras la cajita por ahí. Pero vean, aquí dice GoPro. Y vean, o sea, está súper resistente. Le voy a dar así una vueltecita. Está bien chido. Si no fuera de la Tamara, yo me lo llevaría a la escuela para mis útiles. Pero pues es de la Tamara. Vean, está bien chido el logo de GoPro. Para que sepas, ese estuche es de tu GoPro. Bueno chicos, vamos a abrirla. Miren chicos, pusimos aquí esta bolsa para que las cosas que vayamos sacando pues no se ensucien de paso. Que miren, es de Liverpool, de ahí de donde la compramos. Y bueno, ahora sí ya vamos a abrirlo. Estoy súper emocionada. A ver, vamos a abrirlo de a potito. Bueno, de a potito no se puede porque cierre. Pero, a ver, dice todo potito. Ahí está. ¿Listos? 1, 2, 3. Miren chicos, aquí vienen como unas pegatinas y un instructivo. Este es el instructivo. Y vamos a volverlo a meter. Bueno chicos, aquí viene como un código QR para que bajes la aplicación en tu celular llamada Tweet. Miren, aquí está el código. Y bueno chicos, como ya pudieron ver, aquí está la Tamara. Vean, está súper chida y está chiquita, o sea, es muy cómoda. Y vean, trae otras cositas. Está bien padre. Vean, a ti dice RIP. A ver, te dice recicla. Recicla. Bueno chicos, miren, a ti les voy a estar enseñando las cositas que trae. También por aquí. Miren, a ti trae un tablet USB. Me imagino yo que para tardar la cámara o para pasar las fotos o videos a la computadora. Aquí la vamos a estar poniendo. Aquí. Y verán, vamos con esto. Te vean, este es como un soporte para la cámara. Ahí se pone la cámara. Y a ti trae como una tipo pegatina. Te la puedes poner en tu tasto o donde tú quieras. Lo que sí, donde la pedes, ahí se va a quedar. O sea, por ejemplo, si tú la vas a pegar en un barandal de París, por ejemplo, ahí se va a quedar. Ya no lo vas a poder quitar. Nada más de la cámara, pero esto, ahí se te da. También venden de estas por separado, pero la pegatina donde la pongas, ahí se te da. Bueno chicos, esta es la nueva pila Enduro. Miren, se la saco un poquito por acá. Miren, esta es nueva. Por ejemplo, la 9 y la 10, esta parte tiene blanca y la otra tenía de color azul. Por eso es para identificar que esta es la nueva. Y se supone que te dura más la batería o así. No la voy a sacar toda porque luego cuesta trabajo volverla a meter. Pero ahí se alcanza a ver. Vamos a meterla y ponerla por aquí. Bueno chicos, este es el soporte. Te vean, aquí se pone la tamarita en estos dos hoyitos. Y vean, fíjense todo esto. Aquí está. Miren, este es el tornillito. De a ti ya la cámara puesta. Lo metes a ti y ya tú lo ajustas para que no se mueva la cámara, para que no se vaya a caer. Y ven, voy a dejar tantito aquí el tornillo. Y esta cosita se mete a ti. No sé cómo, pero ahí se mete. Ahí sabe cómo será. Ya luego les enseño, ya puesto, pero ahí se pone.
Miren, chicos, por fin llega el momento de saltar la GoPro. ¡Ay! Estoy bien emocionada. A ver, vamos a saltarla con cuidadito. ¡Ay! A ver, déjenme ver cómo la salto. Sí, tócale. Bueno, chicos, vamos a saltarla. Miren, está bien chida. Esta trae la cámara para vlog. Por ejemplo, para modo selfie. Si tú te estás grabando a ti mismo haciendo un vlog, pues ahí ves si estás enfotado, si estás enfotado en otro lado, así. Esta función ya salió a partir de 9, 10 y 11, porque antes de eso, pues tú no sabías si estabas enfotando al techo, al piso, a dónde. Y bien, chicos, bueno, no le voy a quitar esto, pero esta es la cámara trasera. Pues a ti se ven las funciones de si quieres poner lo de, por ejemplo, timelapse o así, me imagino, o la batería o así. Me entra y tomo este papelito, no se tira porque lo tengo al revés. Y aquí dice GoPro. Vean, por ejemplo, aquí está el micrófono, que son estos puntitos que se ven aquí. Estos puntitos son el micrófono. Creo que a ti no le voy a quitar el papel blanco, El papel por aquí está el botón de prendido y apagado y así. Pero está bien chida, chicos. Está bien padre. Y está chiquita. Vean, ni siquiera es del tamaño de mi mano. Es más chiquita. Está bien chida. Ven, chicos, aquí está el botón de prendido y apagado. Aquí está el 11 de GoPro 11. Ya lo chido, mi mamá compré el 11. Y pues aquí también dice 11. Eso está chido. Vean, chicos, este botón es para empezar grabación y terminar grabación. Aquí viene esa cosita. Y, chicos, estas cositas, vean, se levantan en la parte de aquí. Y es lo que les decía. De estas dos cositas son las que se meten por aquí y ya lo metes y le pones el tornillito para que te ajustado. Vean, ahí, y por eso traen estos hoyitos para meterle el tornillo. Y pues ya. Bueno, chicos, vamos a guardar esto. Y ya descubrí para qué es esto. Bien, chicos, esta cosita se abre, no sé por dónde, pero se abre. Y a ti se le pone la batería, que ya les enseñé. No sé por dónde se abra, ya luego les enseño. Y a ti le pones la batería y ya. Pero está súper chida, ¿no? Está... No, man, me encantó. Bueno, chicos. Vean, aquí no hay nada, pero... Ay, chicos, me dan ganas de llevármelo a la escuela. Le voy a decir a mi papá a ver si me lo regala. Y ya, yo le doy uno de los estuches de colores ahí, ya te tengo ya. Y yo me quedo con este. Porque sí está bien chido. Y mira, a ti te ve perfectamente mis colores, mis lápices, mis plumas, mi borrador, mis atapuntas y mi resistor. A ti te ve muy bien. Y luego a ti, pues ya a ver te pongo. Pero ahí le voy a decir a mi papá a ver si me lo regala. Y ahí yo le doy un estuche Etis. Para que guarde el lado pro. Pero está bien chido. Y bueno, chicos, este fue el unboxing de la GoPro 11 Hero Black. Y pues espero que les haya gustado mucho este video. Denle like, no dislike, suscríbanse a sus favoritos y activen la campanita de notificaciones para que no se pierdan ningún video como este. Bye.